Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 27 tarík Jun 2020, añí Nur Hawalom. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé cyclone uggúa gúrer social media mazé, zibá Husen Azimi sáb, nam ode fura pakka no zani, Amerika táke, scholar group zibá Idris Londahali sábor zibá scholar group asé, íbar GM. Tóile íbar GM hísafe, toi íbar fúañti aró sair fañs zon asé, misá hotár bandi. Tarare loiyóre cyclone uggúa soler online or mazé. Toi háñti kedáito za bóle. Ar theng zettó birbira maincótti háñti kedáito za. Eçé hé docar uore aijja dinor háfta ibá soler né náki din soler hoó zani, mousum hóraf soler de tin sair din fán. Hé docar uore Zubaijja uggúa video uggúa lamai dile. Ó Zubair, nas goi, dance gor goi, ziyán goribi gor goi. Añárar Rohingya thaimodore loi, Rohingya thaimodor manúic loi, añárare loi, ere goribar hono zorurot asé né totte? Maincóre thíkana dahái dor, hono zorurot asé né totte? Maincóre tui thíkana dahái dor. Thíkana dahái dor de, yián añár address, en hoór. Tor address or mazé ekkán homi asé de, yián tui dahái diyos né, yián de dahái no dos. Honnán tui de nize hoi faros de hotá. Kiyá, Amerikar mazé tor ID loiyos de yián fol buli hoi, folor ID. Tor thíkana gom sai dahái dor de, gom dahái dor de. Folor ziyán ID asé, yián tui añárare no dahór, koumore no dahór. Tor nationality card yián engori daháiccé né, tore eçé fol buli hoiyóre, ibá fol, ibár loi no baijjó, ibáre honikka hamot no loiyó, ibáre honikka táibolla gór no diyó, ibáre honikka hottó bát no diyó. Honikka loi, honikka ibár loiyóre business no goijjó, solafira no goijjó, fol loiyóre. Kiyá tor ID r mazé fol leikká asé. Amerikar mazé Texas ot, Chicago r mazé zedún manúic asé, ín bekkúne zane, tui fol azu baidde yián. Tui endilla folai gorós de, e folai gorós de, ibár mazé tui tor fúañti zibá fua niyós, fuattí coron lagiyóre, tui ze mata tar fúañti zosgói de hétalla, tor fuaye tore eriyóre giyói. Ar uggúa ainnos Malaysiattí, híbayó eriyóre giyói. Kiyá, folor zala bordac gorí no farir buli hoiyóre giyói de. Tóile tui ze górot tákos, hé górot keriya no dos. 1 mac tákos, 15 din tákos, 20 din tákos, 2 mac tákos, ze durot tákibi, e durot háiyore, hé duror mazé mamu tamu, sasa jeça hoiyore háiyore, ar keriya no dos. Tolla honikka bisaró di no fare, kiyá fol de. Tor ID r mazé fol de, honikka bisar dile ulda, bisare ulda ba, kiyólla, itar ID no sos, ite fol de yián hoi no faros. Hoi fari baade yó ke itare hamot logiyos. Hoi fari baade ke itare górot zaga diyos. Yián itattú fusár gorí ulda fol kes ó, tolla honikka zodi thiya no de, dañre gór bara no de, hoi kes goille. Kiyá tui folor ID asé tottí. Tor nationality citizenship zibá asé, ibá fol buli hoiyóre tore de asé diyé de. Boiçat háibolla. Rohingya aró bout manúic asé, fol buli hoiyóre tukini ze citizen loiyé de. Tui éçe uore fothú mothú ziín loiyóre kélor, uitar fothú lagor, itar fothú lagor, itar fothú lagor, ibá honnúa sinor né, ubá honnúa sinor né, en hoóra. Yade aró hom. Amerikar mazé tui dhoóñr dhoóñr fothú bana de mosana. Kompanit góli, duwa sairgá kompaniye zodi fothú banai aniyóre, híntu aniyóre zodi lagatar dui sair mecínor mazé lagatar fothú banailé yó, tui híin loi folai goillé udda toré Amerikat kiyé kiccú hoinna nái, kiyá fol loi kiyá mator en hobo foila cúrur mazé. Tui fol. Toré thiañ udda de de híin ar no dos. Toré gór keraya dile híin no dos. Toré bát hábaile bátor bil no dos. Tóile tui zallo fatallo hoijja bazas. Ene, zallo fatallo tui hoijja bazas. Yar baade zaiyóre aró bout dhoilla kando ókkol tui goros, ziyán córiyote basé. Toi cis híinor uore, cis híinor uore. Arekkán yattú aró hotornak ham goros. Itar beçi fua uggúa duwa táite beçi ibá tollói ar zonoré neká gorái dos. Tor biyaram. Ezzonottí ezzonor beçi sonsar goríyoré duwá fua biyaiyé, beçi ibá loi zaiyóre tui ar zonoré neká di felos. Zibá uggúa mastor sáfor bou uggúa loi zaiyóre, foóila ibá moloi sáfor bou accíl, abar mastor sáfor bou óiye. Toi mastor sáfor bou ótte abar adá forainna sáfor bou banai diyós tui loi zaiyóre. Duwá fua asé, uitar beçi ibá loi zaiyóre, kiyólla tin lombóror beçaré loi zai biya gorái dili goi de. Neká gorái diyós. Tor danda óilde Amerikar mazé. Toi tui fool de étalla, zetodin tottí foolor aidi asé, etodin fán tui futhú ín loi kélai faribi. Etodin fán tui futhú ín loi kélai faribi. Tolla honókkan ki nái, Amerikar kuna kuna tolla honókkan dóra nái. Zetodin fán tui foolor aidi raikkós, tor thíkana dahái dos maincóre, lekin foolor aidi no dahós. Ibá uggúa fool buli hoói, toré sitizen diyé de yían no dahós. Toi baki raká eto dhoilla ín gorónor baade, eto dhoilla ín beggún tor zindigir mazé guzara ónor baade tui yá ki gorós? Abbar koumor bútore uggúa fitna aibólla tui fitna gorós. Itaré loi uitaré, uitar fothó lagai, itaré itar fothó lagai, itaré ín hodún toóñca gorós. Ziyánor mazé tottí faida óibo buli buzós, lekin tottí guná ari zai no. Tóile yá ekkán gorónor baade furan ham ziín tui gottí, tottí yó ekkán ham asé. Uá ekkán asé dúkabazi, furan ham gottí de yó ekkán ham asé. Ziín Cíterikkár boittá miras eriya, Cíterikkár miras. Yó ekkán ham asé. Toi tui zodi hoós maincóre selens goríyore zodi dakós, aiyó tuáñra eén goró, eén hoói zodi dakós, yían tolla gom goríbo. Tolla mati faribó de, yá tui foolor aidi de. Yían no dahós tui maincóre thotole, foolor aidi loiyós de yían maincóre thotole no dahós. Yían tui sikretor mazé rakí dos. Toi behétor bála tui Zubair gomíbar thaim bout asé. Uggúa fucá no lage. Gomíbar thaim bout asé. Uggúa fucá no lage gomíte. Hóraf de hoó de no forer. Tor gín tor fute ziyó de kuain no fadde óile tottí eçe ar hoó no forer. One, two, three, dhum, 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 tui de hé andasor manúic. Tetella tor hálot nizor gom no, héçe dóriyóre kuccá gañtor nuaros, kula fundor bañdos, toi tui folai goros de, tor hínor mazé huni ki át di no fare, kiyá tui fol de talla. Sorkare yó tore folor laisens di raikké. Ibá laisens goijjá fol en hoiyóre. Hodún de asé, héndilla thiañra bañdé de kutta ókkol táke. Bera sire de kutta ókkol táke, hítaralla buli óre muáre mozbut gorí bañdá foré. Toi baki raká tui ziín gorór, yían koumolla zuit no. Koumolla zuit no. Toi tui éçe beci maincór fotó loiyóre dhoilla bodoilla gorór. Héçe añár fotó yó asé, dhoilla bodoilla gorór. Aró beci zedún zedún tolla buli óre no bone de, hín beggúnor fotó loiyóre tui ham ibá goródde. Ham ibá goródde. Te tolla ainda zaiyóre ham iín no goris, tolla buli faida óibo. Aññí hoiyí de éçe hór hotá misá hotá nái. Kereya no dos de híno tui górot tákiyóre, uitar beçi loi zai, uitare neká gorai dos de híno tui. Kiyá, sair lombóror beçi zibá asé, íba tui neká gorai diyós de. Toi bekkín kusúr tor fiçé uore. Ham ín nogoris. Gorónor mazé honókkan aiccó dahá no za, faida dahá no za. Ziyánor mazé ekkán rul táa foribó, rulor uore faida ówa foribó. Faida no ódde óile guná ri ói no faribó. Komse kom faida no ói faribó de guná ri ói no faribó. Tui faida í no gorós de no gorós, guná ri yó gorós. Tor fute ziyólla guná ri, tolla guná ri, tor anewalalla guná ri. Yiánor zoriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Buzíle buzón za, no buzíle bóle dhoóñr uggúa naton za. Baki eddúr eriya.